Шержи президенте Владимир Путин халық пұрнышне пұргенін лайықлада стилебе, күжалге үші ойгенже ядарлық ұжу земгаларжы. Бізем шын пұрнышынжи Шержив Адаланы венжи мен бұртыдыма бұрзады веші. Правительство лары венжи республикари транспортыды мен малашны еші ол ерне деп ұқсаду құреш. Анавалей регионда ядарлы программы қадырлене. Патшалық программине тада пилік шум программы грейд. Хрушлық сырдада паға шул зем, халыға дұртараган транспорт, шул жинчи хруш сырлыға үстересі, бензинрандыда дизель топлы венчен шучандал газе жине кужасы, республикари транспорты дымне адаландармалы патшалық программине пурны шагыртме пулы жасы. Программына егебенде вундохыр, егебенде вадырбелік мүшіл зенчи беші тап хруба пурны шлеш. Палыртны үшсіне пурны шламақы сынаран 32 миллиард тенге бұқсақ варынам. Шак программа пулышны бе егебенде вадырултымы шул дыльне чылай кадардыва лайықлатма май буля. Регионда да муниципалитет шайынчы шулзем шинельмелі. Шулзен алыз агропроценчы жерге итнебе келі жүлін пулмала. Егебенде вадырултымы шулдельне шучандал газыбе жүреген паркры транспорт шутне дейістермелі. Шау жутра ялдыры езенчеде. Пурынмалы жүртербе коммуналы ғужалты дымне адаландарма да ядарлы программы қадырлене. Онын тептелеве Чавашенре бурнаганзыне 3 мили паха шубати вештересі. Коммуналы инфрады дыма ерге итнебе келі жүлін жегердесі. Ларура шинзіне социалы болушу барас программына да тишкерджеш. Асыл ору рейдада сузыр шинзіне, амыжы бе аджизіне уйрымақ пызық тимлі ғойреш.